Bu, Bu. Innalillahi. Eh, bantu, eh, bantu, eh. Bantu, eh, bantu, eh. Siapa punya oto ko? Innalillah. Innalillah, innalillah. Innalillahi. Ndak apo-apo doh, Bang, kan? Ndak apo-apo doh, Bang, kan? Is. Eh. Udah, udah, Bah, kawan. Weh. Sabar ni, sabar ni, sabar ni. Weh, banyaknyo. Puso ko blong rem ah. Tolong diganti foto, Pak. Ndak, ndak, ndak. Tolong, Pak. Ndak. Blong rem, blong rem. Blong rem puso ko. Habih. Blong rem. Nak diantuknyo ka tabiang doh. Eh. Nak diantuk ka tabiang dek no, diawuang sado dek eh. Balian, balian, balian. Itu yang di bawah takapik tu, Wak, tolong lu, Mak. Yang di bawah takapik tu, ah. Lagi, lagi. Dah. Tolong yang di bawah, Bang, di bawah. Takapik, takapik tu. Batua lah, Bang, batua lah, Bang. Blong rem. Muko bana tu. Di bana ampia kami dibawa puso tu lai. Di ateh tu, Amo. Apo tadi tu, Bang? Blong remnyo. Yang mano? Itu puso tu, ah. Iyo. Iko tu, atau ni? Bawah. Di bana semba, untuangnyo. Untuang semba ketek. Ini yang di siko tadi, yo? Kami pas di muko Iman Cuo tu bana, ha. Tu yang dibawa nah, yo, ha. Itu yang sabuah tu. Samo yang di muko tu, ah. Iyo. Iko yang ibo yang di bawah ko, ah. Baa kini ko? Takapik bawah tu, ciek eh. Takut pada biru. Coba abang, coba abang, konek no, no, sama aku tadi uyuang ni nyangku, uyuang pas pantanak kita nyangku. Ngeletek yo, pas bali nasi tu. Nampak ke motor tadi nya. Aku nampak aku nya. Berosi. Iyo, berosi. Cubo apo caro manolong urang? Iko apak iko. Yang siko tadi mano yo? Oh, yang apak no. Bawa motor ko tadi. Oh, iyo. Ini satu kan belum satu ini. Apo? Jalan lah. Bongak leh. Ambulan, ambulan. Ndak apa-apa, jangan bikin bodoh lai. Jangan keluar, ya, jangan keluar. Santai, Adik. Abang yang di bawah motor ko tadi, Bang? Yang di bawah ko tadi? Di bawah ko tadi? Abang nak bawa, Bang? Kakinyo ko nyo, ha? Bang, bawa rumah sakit, Ki. Cari tu lagi. Iyo. Iko di bawah oto ko tadi, ya, selamat apa ko, ya? Apa? Yang di bawah oto ko tadi ko, ha? Ndak bawa rumah sakit tu, ndak, Bang? Awak tu ado, ado. Ki, cari-cari apa lagi tu? Apa yang kau kiap lagi? Puskesmas Kayu Tanam, nak. Nak ni betul lagi. Ndak bisa lewat doh, Bang. Ndak bisa lewat doh, Bang. Bisa lewat doh. Di muko ndak bisa lewat. Ndak bisa lewat doh. Topi dulu, Bang. Oke. Mundur dulu, Bang. Mundur. Mundur. Awas, awas, awas. Ambulan lewat ni tadinyo. Kemacetan, Pak, ada sekitar 5 mobil, Pak. Pak, ada yang masuk ke apa ni, ke sungai, Pak. Iko yang iko rem blong. Iko rem blong dari ateh. Hah? Ndak ado, Bang, ndak ado urang doh. Ndak. Ini punya siapa, Bang? Hah? Siapa ni? Oto awak, Pak? Ndak ado dalam ado, Pak, kan? Eh, elok nasib. Ndak ado, ya. Pada nunggu ambulan lamo. Ibu langsung ke rumah sakit aja, Bu. Itu rumah sakit aja. Oh, amonyo mantuak ka situ tadi tu. Kalau amonyo mantuak tu tadi, ndak banyak konai tu. Ndak. Ambo nampak ambo situ tu agak, ha. Namonyo bantuak tu, memang dibaoknyo oto tu. Yang dibaok bana tu, yang itam tu, ah. Ha. Oto itam tu kan, oto putiah ko. Putiah ko, iyo, sama-sama lalu, yo. Ha. Ha. Ini naik banjir bana lah. Itu ya, Pak, yang surang yang sopik dalam ko tadi, eh? Oh, baduo tadi sopik dalam ko, eh, baduo. Ha, yang surang tu nyo yang, Pak, apo nyo, nang gaek tu. Oh. Yang luko-luko yang banyak. Luko-luko banyak. Untuak siko tadi nang kosong, Pak. Awak tadi siko. Iyo. Ha, ko. Naiaklah dulu, dipareso dulu. Iyo, awak pun ndak bisa kalua doh. Ha, ndak bisa kalua doh. Ih, ndak apa-apa tu. Alhamdulillah, nasib kami elok. Kami pas ka topi, urang tu musibah tibo. Yok, Lembah Anai, Padang Panjang. Jalan, jalan, jalan. Ndak, inyo bolak tadi di dalam tu, yang sabalah kiri tu. Aku nampak kok. Iko motor awak tu dah, tu laju tu, dia motor, motor, dia pun tadi tu, aku lihat tadi tu. Awak situ tadi. Iya. Blong rem tu. Yang dalam mobil bawah tu. Itu motor yang tu, yang tasanda tu, yang tabrak yang pertamo. Kok yang mati yang di dalam itu, yang di dalam motor tu pula? Di dalam yang bawah. Berapa orang, Bang? Satu. Supirnya? Enggak. Enggak. Yang di pintu dalam supir kali ya? Yang tasopik, lamo tasopik tadi di bawah. Siap, kita buka adang tu pulang aja lagi kita. Atau apa, balik tu? Dari pasir. Ada mobil yang kena. Ada tiga tempat. Depan sana lagi. Itu. Mati, bapak mati. Baru, baru. Yang suapak tadi yang diragukan. Oh, dari dalam tu. Dan di dalam bawah tu tadi. Dalam bawah tu. Masih situ lah. Nyo yang kone motor mewah, ayo. Jadi motor mewah tu pengamannyo ado. Jadi banyak. Yang motor mewah tu boleh meninggal. Banyak kone mobil ni. Tigo. Berapa, Bang? Ciek, duo, ampek, limo. Apa penyebab cerita supirnya tu? Supir lah dibawa polisi lah. Nah. Meninggal. Mana nomor HP abang sini kan lah. Motor mano lecet balakang yo? Mano? Motor mano lecet balakang nah? Tenang kau. Ko kone tadi ko. Iyo. Ko kone motor yo. Iyo. Motor awak pun kone, San. Elok nasib awak tu yo. Kalau indak ka tapi awak parkir situ tadi, selesai. Yo, tokat dengan punyo, ada apa? Ini kecelakaan umum kan gitu ya? Sebenarnya tadi apa, motor Sales tadi? Motor Sales sampian. Tapi jauah jarak motor Sales dengan awaknyo, nyo. Iyo, cuma motor tu kan kone semba. Iyo. Untung ko yo tas tu dalam, yo, aku dalam tu, untung ko tas tu goyang.